Qeqertarsuarmi Royal Greenlandip pisortaq tullia Carl Julius Broberg. Aasaq, ukiassaq, ukioq. Tamakkua tamaasa uniffigisannginnguatsiarassigit. Massakkut qanoq ingerlavisi? Massakkut tulaassuineq suannut ingerlavoq, taavalu qaleralluni tulaassuineq saarulliillu ingerlappagut Qeqqallu. Tunaasiorneq ataatsimut isigalugu suanniarneq ukioq manna appasinneruvoq siornamut sanissiullugu. Taavalu taakku saniatigut qalerallit taakkua ukioq manna siuariarput. Tassani pissutaaneruvoq qaleraliit avataatungaatsinniit illoqarfinni allani tiguartakkagut amerlisikkatsigit ammanerusumik tulaassuineq ingerlatinniarlutigu. Carl Julius, taamatut amerlisimanissinnik, tassami tigusartakkasi amerlinerinut suna peqqutaava una Royal Greenlandip Qeqertarsuarmi suliffissuaraa allisarniarneqarpa qalerallit tunngavigalugit? Oqarsinnaanngilanga allisarniarneqartoq, kisianni soorunalimi ukua saattuarniarneq taanna appariarfiulaarsimagami. Taavalu tulaassuisartugut angallat ikilinerit pissutigalugit qalerallit annertusaavigisimagatta tigoorakkagut, taamaalillutalu amerlanerusuni tulaassuititsilerluta. Soorlu Tusakka naapertorlugu aamma ulloq unnuarlu unnuapajaarlu sulisitsisalersimavisi? Massakkut ammassanniarneq aamma ingerlatileratsigu neqitassani katersuilluta. Tassa imaappoq unnuaq naallugu qeritseriniarsarani ingerlapparput ammassannut. Tassa neqitassat qaleralinnut ningittagarsortunut atugassanik. Taakkuninnga annertuunik suliaqarniarsarigatta. Taamaattumik nalunaaqutaq akunnera kaajallallugu qeritseriniarnerput ammassannut ingerlanniarsarivarput taakku saniatigut. Qeriteriikkanik aamma toqqorserivissi annertoorsuugunanngilaq imaluunniit naammassangatippisiuk? Qeriteriipput suu annertoorsuunngilaq, 70 tons, 60 tonsillu akornanni uninngatsiveqarpugut. Nassiussuineq aqunniartarparput, nassiussuinermilu aqulluaraangatsigu suleqatigut Qallikkormiut nassiussuiviugut taakkua nikittoorpallaanngikkaangata ajornartorsiutigineq ajorparput. Tassa Qeqertarsuarmi maani tunineqarsinnaasut Qeqqallu, Saattussat, taava massakkut qalerallit, Suaallu. Taakkuinnaappat? Taakku saniatigut aamma soorunalimi pisarisuukka assigiinngitsut tigusarpugut, soorlu suluppaakkanik aamma tigusaqartarpugut. Apeqqutaaginnartarpoq pisarisuukkat tunisassiarineqarsinnaasuunersut assigiinngitsut. Kisianni tiguartakkagut taakkuunerupput qalerallit, saarulliit, Qeqqat, Saattussat, taavalu saniatigut Suaat suanniarnerup nalaani. Taavalu ammassaat nalaat aamma katersuiffigisarparput. Qaleralinnik, imaassinnaavoq qalerallinnik maanga tulaassuineq ataatsimut isigissagaanni nammineq tunisassiorfittut ingerlalersinnaanissaa takorloorneqarsinnaava? Tunisassiorfittut nammineq ingerlalersinnaaneq soorunami ilumut akisinnaanngilara, kisianni atortutigut piorsarneqaruni, annertusaavigineqaruni, annertuunik naammassisaqarsinnaanera qularnanngilaq. Soorlu ilinnut apeqqutigissallugu immaqa tulluarpallaanngikkaluartoq apeqqutigerusussinnaavara avatinnguatsinnik ilisaassuit kilisattuartut taakkua pisarisartagaat raajat maani suliarineqarsinnaanerannut aqqutissiuisoqarsinnaanissaa illit kissaatiginartissinnaaviuk? Soorunami raajat taakkua suliffissuit eqqarsaatigalugit Diskobugtimi tunitsiveqareerpoq, taakkua ingerlaannassappata taavalu raajarniarneq ataatsimut isigalugu tulaassuiviit taakkua inorsarpallaanngitsut, uagut saniatigut piorsassagutta immaqa taanna aappaatigut akiuminaalaarpoq. Kisianni soorunalimi soqutiginassaagaluarpoq, raajinut fabrikkeqassagaluarutta aamma tulaassuiviullutalu aamma aningaasatigut iluaqutaassagaluarpoq. Ukiut ingerlanerini ilaatigut aamma tusallattaartuartarpagut inuit maani sulisut angerlartariaqartartut ilaannilu sivisungaatsiaamik imaluunniit sapaatip akunnerani arlalerialaaginnarlugit sulisariaqartarlutik. Imaappa Saattussanik tulaassuineq imaluunniit allanik tulaassuineq uneqattaartuua imaluunniit naammattumik ingerlanneqanngila? Una maani Qeqertarsuarmi takornartaanngilaq Saattussap ukiuunerani decembarip 31-ani matusarmata, qaammatinilu pingasuni eqqissisimataallutik matoqqasitaatarnerat. Imaasaraluarpoq januaari, soorunalimi ammagaluarpata immaqa periarfissaq atorluarnerullugu aalisarfiusinnaagaluartoq matoqqaffigisarparput. Kisianni malittarisassat peqqussutsit taamaapput. Kisianni taakku saniatigut matoqqanitsinni ukiuunera, januar, februar, marsi, taakkua aalisartutsinni aalisarniarneq ajornakusoortarpoq, sikuarnialernera taavalu imarlukkajunnera, tamakkua Taavalu sikunniaataarnera, sikukkut aalisarnerup aallartinnissaanut tamakkua ukiumut ukiumut allanngorartuarput. Uani tassa decembariminngaanniit maaji tikillugu matoqqasimanersoq nalunanngilaq, tassami oqaatigineqartarpoq. Inuit qassit sulisoraasiit, inuillu qassit sulinngitsoortariaqartarsimappat? Tassa ukua saattusserineq eqqarsaatigigaanni, saattusserisut angerlartitaagallartarput, minnerpaamik inuit isikkanik marluk, taakkua angerlartinneqarnerusarput, taava sinneri ukua allaffissornikkut taavalu eqqiluisaarnermut suliaqartut laboratoriarmiut tamakkua ingerlaannartarput. Taava kisianni ukua marsi februariluunniit eqqarsaatigigaanni taakkua aalisakkat takkukkiariartortarfiat, kisianni ukioq manna siku taavalu imarluk pissutaallutik taakkunani katersiniarnerput ajornakusuulaarsimavoq, taava sulisut amerlinissaat periarfissaqarpallaarsimanani. Ungasissorsuunngitsukkut kangerlummi apersugaqarninni paasivara kangerlummiut saarulittorsuusut. Maanga aamma tulaassuseqartarpa saarullinnik? Uiaassisoqarsinnaasarpoq, soorunalimi taavani aalisagaat taakkunga tunitsivimmi tunisinnaasatut tunisarpaat. Taava maani tunitsivimmut ingerlasartut ataasiakkaajupput, aamma taanna ilaasa atortarpaat. Karl Julius, Qeqertarsuup Tunuani akitigut sorsuunnersuaqarnikuusoq tamatta ilisimavarput. Maani Qeqertarsuarmi akitigut qanoq inissisimavisi? Soorunami taakku akinngitsut isumaqatigiissusiaasut malillugit, KNAPK ataani, Royalillu ataani suliarineqartut taakku akii atortarpagut, taakku akinngitsitaasut isumaqatiginninniutaasut taakkua maanga ingerlateqqinneqartarput. Massakkut takusinnaasarput naapertorlugu qaleralileripput. Taakkua qaammatit qassit ingerlanniarpisi imaluunniit qanoq sivisutigisumik ingerlattussaavisi? Tassa naatsorsuutigaagut taakkua qalerallit soorunalimi tigusisinnaanerput aallaavigalugu ukiut tamaat ingerlasinnaanissaq naatsorsuutigaarput qaleralinnut tigoraalluta. Tassa ilisimaneqarpoq nunatsinni immaqa tamapajaarmiluunniit qalerallit ineriivillugit avammut tunisassiarineqarneq ajortut. Maani tunisassiorigaangassigit niaquit inginneqartarpaat sunaluunniit tamarmik piareeqqaarlugu aatsaat ingerlanneqartarpa? Maani qeritserineq ingerlanneqarpoq, qalerallit niaquit atasarput. Erlavigiinnarlugit tunineqartarput. Taava taakkua nassiussuunneqartarput. Suliareqqiffissaanullu ingerlateqqinneqartarput. Tassa paperui niaquilu peeqqaarneqarnerluunniit ajorput? Atasarput. Taamatut aallakaatitsinissinni imaluunniit aallartikkaangassigit sumut ingerlanneqartarpa? Danmarkimut ingerlasarput, taava Danmarkimi tuniniaasartut ingerlateqqiffissaanut anngussortarpaat, tassanilu pisisussarsiornerminni taakkua sumunnarfissaat aalajangersortarpaat. Siusinnerusukkut aamma tusarnikuuarput kineserit tassa qaleralinnut aamma silaqarsimanngitsoq qujanartumimmi. Aammalu taakkua pisiarisarsimavaat niaqui aammalu paperui immikkoortillugit. Tamaani suliarineqarsinnaanissaa taamatut ajornarami? Tamaani periarfissaq taanna ammavallaanngilaq, illoqarfinni allani ingerlanneqareersut taakkua ingerlatissavaat, uagut maani taanna periarfissaq ujartuiffigissallugu suli eqqarsaatiginngilarput. Sulisoqarluartillusi qassit sulisinnaasarpat? Ulapaarfimmi suaat ingerlatillugit, saattusserineq ingerlatillugu, sulisut 30 sinnilaarlugit sulisorusinnaasarpagut. Tassa aasaanerani sulisussaaleqisanngilasi? Aasaanerani suu ajornartorsiutigisanngilarput maani, piareersimasuuteqartuartarnerput taanna, holdini marlupajaanik peqareertaratta, aalisakkerisut taavalu saattusserisut, taavalu suliaqarfiit uninngasut aallaavigalugit sulisut aquttarpagut. Tassa sulisusi immaqa aalaakkaasuupput? Sulisut aalaakkaasuupput, ukiorpaalunni arlallit sulisoreerput. Taamaattumik maani oqarsinnaanngilara sulisut nikerartupilussuusut. Christian Broberg, ulluni kingullerni tusagassiuutitigut ilaatigut naqitani aammalumi soorlu allani raatiukkut allatigullu aamma tusartarparput Qeqertarsuarminngaanniit imeq maqinneqarsimalluni Nuummi tunisassiarineqarnissaa siunertaralugu iliortoqartoq. Tamanna pillugu ullumikkut maani kommunalbestyrelsiusimasup ataatsimiittarfiani naapisitsivutit. Sunaana tassani siunertarineqartoq? Ilami immaqa tupigineqassanngilluinnaqqissaarpoq soorlu taamatut qisuariassagutta. Maani sivitsorpoq piffissaq. imerput pillugu oqallinneq aammalu assigiinngitsorpassuarnik sumiikkaluarnersunik naalakkersuisunik kommunalbestyrelsimi inuit akornanni sorpassuillu. Massakkut oqassineqarluinnaqqeqqissaarpugut. Tassanngaannaq takkuttoqarpoq. Ilisimaneqanngitsutut aatsaat oqaatigineqarluni. Kommunalbestyrelsini ilisimaneqanngitsoq. Naalakkersuisuni ilisimaneqanngitsoq. Tassanngaannaq takkuteriataarpoq imerooq. Annissuunneqalerpoq. Aamma umiarsuaq atikereerpoq. Nuummut aallareerpoq. Tunisiarineqarniarpoq. Naalakkersuisut nalugaat. Uagut aamma naluarput soorunami. Tassa tupinnaqutaa. Imerput tilliarneqarpoq. Kisianni ilaatigut aamma oqaatigineqarpoq akuersisoqarsimasoq, taannaana akuersisoq suminngaanneersimasoq. Tassa taanna akuersisoqarsimasoq, uani taamaallaat nalunngisaqarpunga. Nukissiorfiit imermik uuminnga kuutsitsisut immaqa taama oqarluaannaraanni. Taakku akuersisimasut tusarpagut. Kisianni akuersisoq taanna, akuersissutaavaa, kikkunuku akuersisussat. Tamatta nalugunanngilarput tassa naalakkersuisut kisimik akuersissutaataapput tuniniaasinnaanermut allannguisoqassappat. Christian Broberg, tassa uani taamatut annissuisoqalernera ilissinnut qisuariaataavoq, immaqami Qeqertarsuarmiut amerlanerit taamatut qisuariartorujussuupput. Sunartaajuna taamatut annernartigisoq? Tassami ila illoqarfik manna ukiorpanngortuni missukkutaasutut ippoq. Soqutigineqanngitsutut ippoq. Inukilliartorpoq. Suliffissat tammarput. Qiviarutsigu illoqarfipput. Avatangiisaa. Avataatungaani uumasorpassuit. Allanit tigoorarneqartut. Taamaattorlugu illoqarfitsinni inukilliartorfiusumi, suliffissaaleqiffiusumi, taamaattumik tupinnanngilaq imatut taaleriartoqassappat. Tassa takanani maqiterisuusimasut, tassami Greenland Spring Waterimi maqiterisuusimasut, taakkua unissimapput ilaatigullu aamma poortuereersimallutik. Piginnittussaatitaanermut atsiukkat imaluunniit nalunngittariaqakkat ilisimaneqarpat? Tusaamasagut naapertorlugit aamma uppernarsarneqartumik 2028-mi taanna koncessioni akuersissut naasussavaat aatsaat. Kisianni taamaakkaluartoq piumasaqaatitaqartoq assigiinngitsorpassuarnik aamma nalunngilarput. Taakkulu nalunngisatigut tamatta naammassineqanngillat. Minnerpaaffissamik maqitsinissaq pinngitsoorpoq. Aammalu Qeqertarsuarmiunik sulisoqanngilaq. Pilersaarutit aamma taamaakkaluarput. Taamaattumik una akuersissut ilumullimi Qeqertarsuarmiut kissaatigisaattut arsaarinnissutaasariaqaraluarpat taava uagut Qeqertarsuarmiut piareersimavugut, aamma piareersassuugut manna tuniniaasinnaaneq uagut tigujumallutigu. Ulluni kingullerni aamma tusallatsiakkat iligivaat aammalumi tutsuiginartut taamatut oqarput piginnittut tamaaniissimasut aammalu tassa maqiterileqqissinnaanissarluunniit ujartoraat. Tamanna ilissinnut qanoq? Tassa uanga naalakkersuisoq issiaqatigeqqammerpara tamannarpiaq pillugu. Aap Qeqertarsuarmiissimapput. Taavalu paasisinneqarpunga sulimi piginnittuugamik allakkiamik tunniussussaasut ulloq taanna oqaloqatiginnikkama unnukkuussasoq. Qanoq ingerlariaqqinnissartik eqqarsaatigalugu. Taamaattumik taakku tassaapput aalajangiisussat. Kisianni paasisakka naapertorlugit aamma Landstingimi tusarnaarnera aallaavigalugu. Taamaattoq akuersissutit takkuteqqinnginnissaat kiisalu aamma qularnanngitsumik tunuarsimaarfigineqarnissaat aammalu immaqa arsaarinnissisinnaanermik ingerlatsisoqarsinnaanissaat massakkut siunniunneqarpoq. Tamannalu uanga nuannaarutigisariaqarpara. Qeqertarsuarmiut sinnerlugit. Ukua massakkut taamatut maqiteriniartut aammalumi Nuummut aallartitsereersut ilaatigut oqarsimapput borgmesterput maani Qaasuitsup Kommuniani akuersisimasoq. Tamanna qanormitaava paasisariaqarpoq? Tassami immaqa taamaattoqarsimasinnaanera inuit oqallinnerat akornanniissinnaavoq, kisianni uanga borgmesterip pisoqartillugu tamatigut ilisimatittarpaanga. Aamma borgmesteri uani atsiortussatut pineqarsimassappat, erngup Nukissiorfiup filminngaanniit tigooraarneqalersussaq ukununnga piginnittununngooq Greenland Investimi taaneqartuni. Borgmesteri akuersisussaanngilaq. Okay, kommunimi borgmesteriuvoq. Taamaakkaluartoq akuersisussaasut nalunngilarput tassaavoq naalakkersuisoq. Aamma Borgmesterip ilisimasimaguniuk uannut oqaatiginngitsoornavianngilara minnerpaamik aamma kommunalbestyrelsip tamaat ilisimatittariaqarpaa. Tassa siusinnerusukkut Qeqertarsuaq imaajarneqartutulli aallartinneqarnikuuvoq, tassa maani suliffissuaqarsimavoq raajanik, avatinnguatsinnik kilisaassui allaminngaanneersut massakkut kilisattuarput. Taavalu massakkut aamma suliffissaasinnaasoq aamma soorlu uninngasoq. Naammagilivisi? Naamaappoq. Tassa isumaqarpunga Qeqertarsuarmiut massakkut allanik isumalluuteqarunnaarluta qanoq iliortariaqalersugut. Sapinngilagut. Uagut apeqqutaatinneqartariaqanngilat uani. Qeqertarsuarmiut massakkut piareersarlutalu uatsinnut pisussaagattariaqarpugut siunissaq eqqarsaatigalugu pisuussutigut avatinnguatsinniittut maani nunatsinni, illoqarfitsinniittut. Tamaviusoq atorlugit qanoq iliorniarluta nammineerluta. Isumalluutigiunnaarlugit pisortat. Tassa taamaaliorutta aatsaat uatsinnut kivissinnaavugut illoqarfipput kivillugu. Kisianni pisortat soorlu oqaatigeriarakkit soorlu landstingiminngaanniit imaluunniit Inatsisartuninngaanniit ikiorserneqarsinnaaneq imaluunniit suleqataarusussuseqarnermik takutitaqarpat? Uanga isumaqarpunga aamma Qeqertarsuarmi uagut nammineerluta ukiorpassuanngorpoq landstingimi taagortaqartarata. Misilisaraluarpugut kisianni naammanngitsoortaramik taasinerit ajuusaarnarpoq tamanna, tamanna aamma uagut soorunami nammineq pisuussutigisarparput. Taamaattumik oqartussanut oqaraangatta soorunami tassaasarpugut. Aamma soorunami kommuni oqaasissaqarpat annertuumik. Qaasuitsup Kommunianiippugut. Ukiut kingulliit pinngornerata Qaasuitsup pinngorneraninngaanniit Qeqertarsuaq annerusumik minnerusumilluunniit sorsuarisaanikuunngilaq, aamma oqaasii taamanna atoraanni ajunnginneruvoq. Kisianni massakkut Qaasuitsup pitsanngoriartornerani soorlu ukioq manna assigiinngitsunik susoqarnissaa ilimagilluinnarpara, aningaasatigut Qaasuitsup massakkut pitsaanerusumik inissimmat. Kisianni soorunami aalajangiisartut tassaapput assigiinngitsutigut angallannikkut sorpassuillu. Tassa Naalakkersuisut tamanna akisussaaffigivaat. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuata ersarissumik oqarfigereerpaanga inuppassuit tusaatillugit. Qeqertarsuaq puigorsimaneqanngilaq, mittarfittaassaqqaarpoq. Atagu. Kisianni uani soorlu erngup eqqartorneqarnerani Naalakkersuisuminngaanniit aamma sulissutiginiarneqarnera uani eqqaaneqallattaarpoq. Tassami imeq pinngitsoorani tassaavoq, nalunngilarput qanoq imeq pitsaatigisoq sinerissatsinnilu qanoq soqutigineqartigisoq maqaasineqartorlu. Taamaattumik nuannersuunngilaq massakkut annissunneqalermat. Inummit ataatsimilluunniit sulisitsinani. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq. Oqaasii sillinneq immaqa tussallugu ajunngilaq uani. Ove Mølgaard, maani Qeqertarsuarmi innuttaasutut taamatullu erngup annissuunneqalernera ilinnut qanoq ippa? Uanga tunginninngaanniit assut tupannarpoq tamanna qooqassineqarnertut isigivara misigalugulu. Soorlu tuniniarneqalernissaa maani Qeqertarsuarmiunngitsoq. Tamanna aamma tuniniarneqarnissaa isumaqataaffiginngiliuk? Tuniniarneqalernera avataani imaluunniit avammut anninneqaqqaarluni tuniniarneqalernissaa taanna akueriuminaatsippara. Qanoruna pisoqartariaqartoq, qanoruna iluaqutaasariaqarpat maani pisoqartariaqartoq? Isumaqarpunga avataani taamatut eqqarsartut maani illoqarfimmi anninnagu maani tuniniartariaqaraat suliffissaqartitsinertut aamma maani atorneqarniassammat. Minnerunngitsumik aamma kommunip iluani iluaqutaanissaa akileraarutip eqqarsaatigalugit. Taava soorlu Qeqertarsuarmiunut ukua qanoq iliuuseqartariaqartut? Isumaqarpunga una pisoq iliuuseqarfigissallugu innuttaasut massakkut oqartariaqartut tassa naammalerpoq iliuuseqartoqartariaqartorlu pisortungaaninngaanniit. Taava aamma allanik oqaaseqartoqarumammat Jens Mølgaard aajuna aamma oqartilaarniarparput. Jens Mølgaard, tassa maani Qeqertarsuarmi siusinnerusukkut tunisassiorfiusimasoq, tassami imermik maqitsiviusimasoq unippoq. Massakkullu allatoqqinnaaq ingerlanneqarniarpalulerluni. Illit nammineq oqaaseqarfigissagukku ilinnut qanoq misiginarpa taamaattoqalernera? Taanna tunisassiorfiusimasoq uninnerakkat massakkut piginnittut suli tassani piginnittuupput. Taanna nalunngilluinnaqqissaarpara aamma soorlu oqareersunga uani aamma qanittukkut maaniipput Schweiziminngaanneersut inuit marluk piginnittut. Taava paasiniarakku paasivara pilersaaruteqartunngooq avammut tuniniaaniarnissaminnut annerusumik Taanna itinerusumillu paasinngilara qanoq avammut tuniniaaniarnersut. Taava qanittukkut ullaakkut radioavisimi arfineq-marlunut paasilerparput Hardenbergikkut Vivarilu Qeqertarsuup Imianik tuniniaanialersut. Juuninngooq ingerlatilernerani tuniniaallutik aallartissapput, imaluunniit puiaasanut immiunneqarluni tuniniaaneq taava aallartissaaq. Taamatut soorunami maani nunami asannittuulluni illoqarfimmi qoqassineqarneq akuersaarneqarsinnaanngilaq. Una pissutigalugu imeq maani pigisarput imaattariaqarpoq Qeqertarsuarmiunut aammalu kommunimut tamarmut annerusumik sunniuteqartariaqartoq. Suliffinnik pilersitsisariaqarpoq maani Qeqertarsuarmi. Imaanngitsoq suliffiit Nuummi pilersinneqassassut. Qeqertarsuup Imia sakkugalugu. Taanna kialuunniit akuersaarsinnaanngilaa. Pia Andersen Broberg, aamma illit maani unnuk manna ataatsimeeqataasunut ilaavutit. Taavalu aamma isumarpassuit annissuunneqarput. Qeqertarsuup erngata iluaqutigineqarsinnaanissaa maani pisussaanngitsutut soorlu paasinartoq. Tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga mamaattooqqasorujuuvunga. Allatulli immaqa nunaqqatikka aamma amerlanerit taamatut mamaattooqqatigipput. Una siunertaanikuugaluarami ilaa taakkua Schweizimiut isumaqatiginiarneqarmatali taamanili. Qeqertarsuarmi suliffiit 50-it pilersinneqassasut talittarfiliortoqassasut nutaamik imiuassartornissaa illoqarfiup iluani eqqarsaatigalugu allaat aqquserniit mattorsarneqarlugit ima lastbiilinik angallavissatut allaat tamakku takorluugaagaluarput. Taava tassa siornaannannguaq piiarpai taakku imiliorfiup imaluunniit imermut maqitsiviup illutarsuaniittut maqitsiviit tamaasa aallarussuuppai matusutut. Imaluunniit nalunaartoqanngivilluni taamaaliinnapajulluni. Taava utaqqiusaarluta oqartoqarnissaani taakkua Schweizimiut neriorsuutitik eqquutsinngilaat tassa arsaarpagut Qeqertarsuarmiut ilissi namminneq qanoq iliorniaritsi. Taanna utaqqiusaarlugu ippassaaninnguaq radioavisikkut Qanoruukkut imerpugut tuninialerpaat. Taanna mamaattoornartorujuuvoq innuttaasuulluni. Taamaammat uanga unnummut ataatsimiigiarnissara allaat alaarminerlunga puiunnginnerussagakku. Ila, taama pingaartitsigaara aamma innuttaaqatikka innuttaaqatigut innuppaalussuaqarmammi aamma unnummut takkuttut ima arlaqarsimassapput taamatut mamaattooqqatigisut kisianni soorunami ilaqarput aamma imatut eqqarsartunik, taali iminnguarput tuniniarneqarniarlugu kisianni naak illoqarfitsinnut kingunissaa. Pitsaanerusumik kinguneqassappat uagut illoqarfimmioqatigiiulluta arlaatigut qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Misigisimavunga taamatut. Soorlu Facebookimi ilaasunga allattoqarpoq. Taamatut pisoqalermat taakkua inuit allat tunisassiorniartut singagalugit Qeqertarsuarmiut taamatut qisuariartisertut. Taamaattoqarami? Naamik, uanga isumaqarpunga, uanga singanermik aallaaveqanngilanga. Singaniaruma aamma tunngavissaqanngilanga. Uanga isumaqarpunga Qeqertarsuarmiutut uanga Qeqertarsuarmiuullunga imerput avammut annissorneqartoq taavalu illoqarfimmi allami naammassillugu tunisassiaralugu. Uagut taamaaliorsinnaajunnaanngilagut una assersuutigineqartoq soorlu unnummut aamma. Narsarmiut savaataa maanga tikiseriarlugit maani suliarineqarpata akuersaarneqarunnanngillat. Aamma uagut tamanna innuttaasutut soorunami mamaattoorfigaarput illoqarfimmi allami imeq tunisassiarineqartoq maani. Naalakkersuisut uffa siunniussaat annerpaaq unaagaluartoq, nunarput tamaat suliffissaaleqisunik ikilisaaniarlutik. Massakkut ukua naalakkersuisuni akuerineqarsimappata taava suliffissaaruttut ikilisarneqanngillat maani Qeqertarsuarmi. Maani suliffik pilersinneqartariaqaraluarpoq. Pilersinneqarsinnaanissaanut aqqutissat suusinnaasoraanni? Naluara taannartaa soorunami Taakkua pilersitsiniartut Nuuk imeq immaqa suleqatiginagu maani suleqatissarsiorsimagunik aamma Qeqertarsuarmut iluaqutaanissaa akileraarutinnullu isaatitsinissamut aamma iluaqutaaguttuussagaluarnani.